Pemirsa, puncak karya Pitra Yadnya Sawa Wedana, Sawa Resi Atma Wedana, Pasakelkel Pegatepan, diikuti oleh 23 Sawa Pasakelkel Pegatepan. Prosesi diikuti oleh ratusan krama, keluarga pasemetonan Pasakelkel Pegatepan sebagai wujud bakti kepada para leluhur. Prosesi diawali dengan iring-iringan bade menuju setra yang diusung oleh krama pasemetonan Pasakelkel Pegatepan. Menurut Jero Mangku Ketut Gunung, sebagai manggala karya, karya ini melibatkan tiga pedadian Pasakelkel Pegatepan. Karya Sawa Wedana ini rutin diadakan 7 tahun sekali. Diharapkan karya ini bisa terus berlanjut karena sangat banyak manfaat yang dirasakan. Nah, indik pamargi sawa punika akéhnyané 23, nanging kempon saking tigang dadia. Siki saking dadian titiang, saking Pasakelkel Pegatepan, sapunika naler pateh saking Pasakelkel Pegatepan saking Pak Nengah Kerti, punika nénten madaging sawa, nglantur sané kaping tiga Pak Nengah Nirka, nika madué sawa empat. Dadosné akéh sawa 23 makasami. Sanaan atiwa-atiwa punika saking dumun punika 7 warsa asapunika. Kantos mangkin ampun pagentosan makaryanan. Selaku prajuru Bendesa Adat Bantas, Nengah Jenek mengucapkan terima kasih kepada pasemetonan Pasakelkel Pegatepan yang sudah mampu melestarikan adat budaya Bali dengan mengadakan karya Pitra Yadnya, Sawa Wedana, Sawa Resi, dan Atma Wedana. Selaku prajuru, pihaknya berharap karya seperti ini terus dilaksanakan sesuai program pasemetonan Pasakelkel Pegatepan. Pun prasida ngawéntenang nglestariang adat budaya sané wénten ring Désa Adat Bantas, utaminé ngeninin ngamargiang Pitra Yadnya, Nyawa Wedana nangun Sawa Resi lan Atma Wedana. Punika dumugi kapungkur wekas taler prasida, napi malih iwau sampun katurang saking kempon saking tigang dadia, mangdénnya kapungkur wekas taler prasida ngamargiang pamargi kadi asapuniki. Santukan napi wastané semeton dadia Pasakelkel puniki, ibun punika pura ibu kawitan wénten magenah iriki. Taler Kahyangan Tiga iriki. Sementara tokoh masyarakat yang juga anggota DPRD Karangasem, Nengah Rinten, mengapresiasi positif karya ini yang sudah mamargi antar labda karya. Dirinya juga mengucapkan terima kasih kepada Bupati Karangasem yang sudah mendukung karya ini sehingga bisa sukses. Mawedana titiang saking tokoh masyarakat selaku perwakilan dué ring Kabupaten Karangasem ring legislatif ngaturang suksema dumugi semeton dadia karya dué prasida mamargi antar. Lan titiang nganganin semeton dué ngaturang suksema majeng ring Bapak Bupati sampun prasida rauh ring upakara semeton titiang niki ring Désa Adat Bantas. Di setra, sawa yang diletakkan di dua lembu dibakar atau dipralina. Selanjutnya digelar prosesi nguyeg dan ngreka serta diakhiri persembahyangan bersama. Agus Sudiatmika, Bali TV.